J'ai grandi, et surtout d'abord je suis né à Livorno, Livourne en français si vous préférez, en Toscane, sur le bord de la Méditerranée. À l'école, pour les registres, j'étais Amadeo Clemente Modigliani. Pour mes frères et ma sœur, j'étais Dedo. Dedo, viens te laver les mains, sois gentil, va te coucher, ne fais pas l'imbécile, écoute la bonne. Tu es trop doué, trop curieux, trop passionné, trop intense. Oui, maman, ne crie pas, j'arrive subito presto. Mon grand-père Garcine me montre des bateaux, me mène à la mer, me sépare momentanément de ma mère. Nous allons nous promener, je le sens, je le sais, à l'âge où on lance des galets dans l'eau, où l'on érige des châteaux de sable. Il me parle de l'état du monde et de la fatalité. Nous serions de lointains parents de Spinoza. Lui et moi, nous nous comprenons à demi-mot. Je crois qu'il voit, comme moi, le monde en volume, en forme et en image. Je devine parfois des visages dans les flaques d'eau, comme des certitudes tracées d'avance. Fusains chargés d'ombre avec leur poids de ténèbres. Pour l'instant, je suis à l'âge où l'on découvre le monde, du moins le monde ambiant. Ambiance maritime, moment intime où ma mère et ma tante me lisent des histoires le soir à la lueur d'une lampe. Enfant, Amédéo philosophait. Il tenait cela de Papy Garcine. Après sa bar mitzvah, il se mit à lire Nietzsche et à s'intéresser à la Kabbale, à voir au-delà de la Torah. Sa créativité n'était pas en friche. Le surnaturel côtoyait chez lui, les livres, les dessins par jour de pluie. Sa mère Eugénia devina derrière les caprices et les rêves du petit. Maintenant aux portes de l'adolescence, l'artiste idéaliste et ses manières. Dessinera-t-il des paysages et des visages, des corps alanguis? Il lui faudra des cours. Usera-t-il des paradis artificiels pour atteindre l'essentiel? L'art connaît des lois que le simple badaud ignore. Masquera-t-il cette épée de Damoclès? Une santé fragile qui le rend si fébrile et transforme l'ennui en goutte d'or. Mi mancheranno Livorno, Napoli, Roma, soprattutto Firenze, poi Venezia. Ma voglio soltanto Parigi per creare, respirare il mio sogno di essere un artista, veramente. Di dove sono? Non lo so. Sono di questo posto ed altrove. C'è sempre piove dentro di me. Un giorno vedrò la Sena, ti manderò cartoline con la famosa Torre di Ferro o un misterioso museo. Me manqueront Livourne, Naples, Rome, surtout Florence et puis Venise. Mais je ne veux au fond que Paris pour créer, respirer,
Mon rêve d'y être un artiste vraiment. D'où suis-je? Je ne sais pas. Je suis de ce lieu et d'ailleurs, il pleut toujours à l'intérieur de moi. Un jour, je verrai la Seine. Je t'enverrai des cartes postales avec la fameuse tour de fer ou avec un mystérieux musée. Il n'y a qu'à Paris où je peux créer. À Livourne, je trouvais l'esprit trop provincial. Mon professeur me disait « Dedo, on ne fait que du paysage, du classique en Toscane. » Ou on va vers les macchiaioli. On dirait aussi du divisionnisme en Italie et de l'impressionnisme en France. Et moi, je répondais « Non, pas de taches de nuages sur mes tableaux. Dans mon atelier, pas de café macchiato. Je ne veux pas de moule d'école à laquelle adhérer, encore moins m'y fondre. Pour reproduire mes devanciers, je ne voudrais surtout pas induire en erreur les spectateurs et les collectionneurs qui tomberont sous mon charme, m'ouvrir à d'autres horizons mévitales. Je ne vivrai pas vieux, tant pis, tant mieux. Je préfère vivre intensément que d'exister pour exister. Voyez, le ciel s'assombrit déjà. Avec la mort, les dés sont pipés. Je l'ai déjouée ou presque à maintes reprises, jusqu'au jour où elle crèvera les poumons sous ma chemise. Il ressemblait à un prince à la démarche altière, portant un veston de velours et son chapeau à large rebord, incliné sur le côté. De manière désinvolte, il portait ses atours comme le font certains Italiens, se donnant un air de rien, un je ne sais quoi d'aérien, un artiste qui va, parlant de Florence et de Venise, autant à midi qu'à minuit, en mille virevoltes. Anna avait la grâce d'une impératrice, dont les pieds glissaient sur le sol, des musées où nous allions ou au jardin du Luxembourg. Nous déclamions de la poésie, elle débutait une strophe et je la terminais sans reproche. Avant de lui fredonner un air italien, elle rougissait sous son ombrelle, cette jeune mariée, étrange béguin, amitié, feu passionnel, échange intellectuel. J'ai un coup de cœur pour les arts primitifs, pour la pureté des lignes, sans tout le flafla décoratif. Ainsi, je me suis mis à tracer des cariatides, à sculpter directement sur la pierre, sans passer par la chair ou les corps tendus, des têtes de femmes au cou allongé, allure intemporelle. Béatrice Hastings était originaire de Londres ou d'Afrique du Sud.
en avez-vous la certitude? Dans les cafés, elle trompait sa solitude à la recherche d'une rime, d'un mot d'esprit ou d'un amant. Un jour, elle me vit, sale comme un porc, avec une haleine d'ail et de réfort. Ce jour-là, je me dégoûtais moi-même. Elle détourna la tête, elle m'évita du regard. Le mien était plutôt hagard. Peu de temps après, je revenais beau, tout rasé de frais. Je l'ai invitée à voir mes tableaux. Elle m'a vu aussi de près. Nous n'avons pas fait exprès, mais nous sommes vite tombés amoureux. Elle traduisait Max Jacob en anglais. Et elle écrivait sur Paris si irréel. Et ces artistes universels, ou bien sur notre histoire, elle me trouvait si orgueilleux, elle s'amusait à me faire la gueule pour des balivernes, des histoires. Nous faisions l'amour et la guerre, elle encensait mes confrères et m'invitait à peindre toujours mieux. Le soir, nous fêtions et nous parlions aux esprits, puis je la trouvais de plus en plus moche, la londonienne. C'était entiché d'un autre, je ne voulais plus lui donner mon foutre. J'en avais marre d'être devenu son punching ball. Nous en étions à couteau tiré. Don't you want to hurt me? Et non, darling. Rejoins ton mec à l'hôtel, si peu discret, je le vois là dans le hall. Poussière de marbre, poumons irrités, d'avoir trop toussé, sculpteur devenant irritable, de ne pouvoir aller au bout des lignes, à dégager de la gangue pierreuse, il se contentera plutôt de discuter avec les maçons, d'alterner selon les humeurs le charmant garçon ou l'artiste irascible en reconnaissance différée. Aurait-il raté sa cible? J'aime ces courbes, ces corps qui se déploient et se recourbent, ces seins qui attirent la lumière, ces mamelons qui défient l'imaginaire, ces corps féminins qui se couchent sur un récamier, recouvert d'un velours rouge sombre, et ma plume trace un contour, un trait noir assuré, l'encre sèche. Je souris pour assurer la belle avant de peindre désespérément le modèle et ses courbes qui s'offrent, que mon tableau se fasse coffre, un écran tout en beauté, aux voluptés. Dans un jardin sous la lueur des rares réverbères, avec comme témoin le lierre du muret, on pourrait voir nos derrières. Nous dansons une valse, les pieds mouillés par la rosée. Veux-tu un verre de rouge ou de rosé? Tu ris, je chantonne, je te fredonne un air d'Italie, j'embrasse tes cheveux. Tu t'embrases à mes aveux, je te veux, tu me retiens, nos langues se lient et j'étends par terre une couverture et ton corps, mon torse contre tes seins, mon pubis en fièvre contre tes lèvres et mon bassin lourd s'appuie sur tes hanches, le ciel étoilé de Montmartre ou de Montparnasse, mes havres. Un petit verre d'absinthe. Ne portez pas plainte, de grâce.
Faut bien que je me réchauffe, les boyaux sous mon manteau. Soyez sans crainte, entre deux œuvres, je me dévoue à trouver de la beauté. Dans cette Europe ravagée par les obus, l'armée n'a pas besoin de souffreteux de ma trempe. Non, à notre époque, on ne peint plus à la détrempe. Chez l'ami Marie Vassiliev, les rares artistes présents à Paris se font verser la soupe. Les vêtements élimés et détrempés, on rêve de jours meilleurs. Notre présence met du relief dans la morosité du temps. Apollinaire se sortira-t-il vivant de cette cohue? Surgira-t-il sur le pont Mirabeau, fier d'avoir porté le drapeau? Chez le père Libion, buvons jusqu'à l'aube, jusqu'à ce que le monde à refaire se dérobe sous nos pieds. Je fais le trouble fête et je peins Soutine avec son étrange tête. Ne riez pas de lui, sinon il détruit tout. Dans l'atelier, des couleurs humides qui sèchent, des pastels, des sanguines, des fusains. Montrez-moi vos veines. Je suis fier et arrogant, j'enlace intensément la vie, homme d'esprit et de cœur. Les personnages les étirent, éthique du vrai et du tourment. Chez le Pierre Loubion, buvons, oublions de plaire aux uns et aux autres. Un jour je serai vôtre, au musée ou dans votre salon. Il m'arrive parfois d'écrire à l'arrière du canevas des signes cabalistiques pour lier l'œuvre créée, le sujet peint, à une quelconque mystique. Le modèle ne le sait pas, secret entre son double pictural et moi. J'appose le sceau du mystère, seuls de rares initiés peuvent comprendre. Tout comme je désigne avec le pinceau la judéité de certains personnages, je suis fils d'Abraham. Je porte mon identité dans mon art, dans mes bagages. Assoyez-vous sur cette chaise. Mettez-vous à votre aise, conservez ce chapeau, ce collier contre votre peau. Je veux peindre votre âme, vos dérives, vos secrets, vos drames. Tout cela m'intéresse, toute votre détresse, ou tout ce qu'on délaisse entre un beau jour et un au revoir. Tout cela résonnera et donnera surtout un visage allongé, un regard bleu ou noir, sans pupille ni cils, un œil tourné vers le dehors et un œil tourné vers le dedans. Un dessin à boire, ma jolie dame, mon chic monsieur. Je dessine votre portrait, je peux même vous décliner du Dante Alighieri. Choisissez la musicalité. Ne trouvez-vous pas que nos jours ressemblent à un long purgatoire? Dante avait bien vu, et moi j'aurais bien bu. Survient l'or bleu, rue de Vaugirard. Reflet dans ton regard cette mélancolie. Je la coucherai sur la toile, comme on étale au grand jour un mal de vivre. Survient l'heure bleue, j'approche ma lampe
près du chevalet, 1000 feux brillent sur tes cheveux. Ton portrait d'hier est prêt, portrait que je retourne à l'instant pour te peindre autrement. Survient l'or bleu, tu restes fidèle à toi-même, mais tu ne m'apparais jamais la même. Jeu du vêtement, du plissé de la jupe, ou retenue du sourire. J'accueille Monsieur Dutilleul. Il me salue timidement, retire son chapeau, détache son veston. Assoyez-vous. Quel temps moche il fait sur Paris. Boirez-vous du thé, du tilleul? La grisaille semble de circonstance. Merci de venir vous révéler. Nous travaillerons en 2 séances, si vous le voulez bien. Ne pensez à rien, regardez dehors. Oubliez que je suis dans la pièce. Le peintre observe son sujet, étude des rides, de la peau livide, des tempes argentées, de la lèvre inférieure tremblante, des paupières un peu tombantes. Le peintre se lève en silence pendant que son sujet, au regard absent, suit un enfant. Et l'enfant court après un cerceau. Le peintre incline doucement la tête aux yeux tels du verre embué. Ne bougez plus, vous êtes très digne, très beau. S'esquisse un croquis, puis le peintre prend sa palette et il défie frénétiquement un adversaire conceptuel que serait la toile. Un escrimeur s'exprime. L'argent que j'ai, je le bois, je le fume, volute de hachiche. J'achète et je vends des couleurs, votre avis, je m'en fiche. L'argent que l'on voit, que l'on doit, ce ne sont que cendres sur une neige de décembre. Tant pis, pour qui? Pour vous, pour toi. Si je bois, si je ne me soigne pas, l'alcool me donne une autre vision, une autre perception du monde. À chaque seconde où je le dessine, je le sculpte et le peins. Je fais fi de tout académisme. À quoi ressemble un pupitre? Rangé depuis longtemps le tablier, le sarrau, je suis mon instinct, une impulsion de l'instant. La Vénus émergeant des eaux de Botticelli pourrait être tout aussi bien aujourd'hui une muse d'un lupanar voisin ou une réminiscence muséale d'une antique vestale. Je veux être moi-même Amedeo Clemente Modigliani, saisissant l'essence, l'âme du modèle féminin, la pensée du médecin ou du paysan placé devant moi. Jeanne, elle a les yeux couleur des cieux du nord, une mélancolie d'une oiselle s'agrippant au contrefort d'une église. Jamais un mot de trop, un soupir comme acquiescement, un soupir comme signe de mécontentement. Elle est ma flamme, mon miroir, mon azur, mon contraire. Sans elle, je perdrais le nord. En elle, je me repose, je me dépose, elle est ma quiétude. Ma jeunesse, ma véritable ivresse, son visage, mon rivage, mon élixir contre les jours trop gris.
contre les humeurs de pluie, où je crache mes poumons, où je me perds en récrimination. Elle me relève de mes beuveries, me lave la figure, m'aide à retrouver une certaine allure. Fait fi de mes menteries, nul ne sait ce que je deviendrais sans elle. Je serais un peintre sans émoi, sans éclat, sans miel. J'étais souvent soûl pour me rappeler qu'un jour j'ai laissé couler ma semence. Il y eut un enfant que je n'ai pas reconnu. Trop porté étais-je dans mon cirage ou par l'intensité du désir. Le petit poupon issu de ma sève fut mis à l'adoption sans autre formalité. Maintenant, je suis conscient comment est née ma petite Giovanna, issue de Jeanne la diaphane, et de moi, le peintre italien de Montparnasse. S'il m'arrivait de disparaître, j'aimerais que Jeanne, enfant, ma petite Giovanna, grandisse, elle aussi, à Livorno, bercée par les bras de mes frères chez ma sœur Margherita. Jeanne, à qui j'ai promis le mariage, ton autre petit que tu portes, nous serons une famille avant que les vents et mon souffle court nous éparpillent comme des brindilles. Paysage de Provence, couleur de Cézanne et combien d'autres maîtres. Paysage de Provence, je caresse la terre ocre au bout des doigts, les rochers qui affleurent, les oliviers, la bruyère, les pins, le romarin. Le paysage me semble comme un feu sur le point de tout consumer. Paysage de Provence, cure de santé, où je respire les collines, le ciel lumineux, semblable à celui de la Toscane. La Provence et la côte italienne se ressemblent tant, ressemblent à la Méditerranée. Mes jeunes années, je deviens nostalgique. Entrons maintenant à l'hôtel. Avec toi, l'ami, je vais au café. Avec Jeanne, je rentre à la maison. Ma sagesse et ma passion. Derrière moi, les conquêtes, les cuisses légères, les hymens où je me perds. Je réduis mes cuites pour mieux la percevoir, pour mieux la percevoir. Avec toi, l'ami, je vais au café. Avec Jeanne, je rentre à la maison. J'arrive, ma sagesse et ma passion. Jeanne, tu ne m'entends pas. Je suis inconscient. Tiens-moi la main. Accompagne-moi vers l'au-delà. Toi, ma fidèle compagne, qui aura su m'attendre, me comprendre, là où les autres n'ont jamais rien compris. Jeanne, ne pleure pas. Giovanna te sourit et l'enfant à naître aura besoin de toi pour lui montrer ses premiers pas. Jeanne, je pars pour le paradis. Eccomi, cara Italia. Là où les soucis n'existaient pas, je me revois auprès de Mama Eugenia. Jeanne, tu ne m'entends pas. Pardonne-moi de ne pas avoir été assez présent. Tends-moi la main. Conduis-moi vers l'au-delà.
Jeanne, c'est ta mère qui te parle. Sois raisonnable. Va te reposer. Les dernières heures t'ont épuisé. Amédéo est parti. Ton chagrin est considérable. Nous le savons. Jeanne, nous te surveillons. Ne fais surtout pas de bêtises. Ta fille est chez la nourrice. Ton frère ouvrira l'œil. Si tu as besoin, fais-nous signe. Ainsi, Jeanne, peintre elle aussi, ne voyait pas vivre sans lui. Endormez-vous tous pour qu'elle se lance dans le vide. Amédéo pleure dans son cercueil, Jeanne ayant patienté si longtemps. Jeanne, la douce, à sa fenêtre, se défenestre, chez son père à l'étage. Sa mère a toujours ressenti leur histoire tel un mauvais présage. Jeanne, emportée par l'amour, chant du cygne, point à la ligne. Pour ces deux amants.